Neukalon Darwish Jeunieb, peue ta geupeugah. Meunyoe gob hana peuseuleusoe geutanyoe, bansa Aceh le that ka geulangue lam darah. Maka jih lôn harab bak droeneuh banmandum ureuëng syiek lôn. Peumeunan ilée partai PA nyang seuleusoe masalah Aceh. Ya, Bang Darwish. Dan kamoe meuhargai peujuangan awak droeneuh, peujuangan KPA, ha? Tapi beuna neuteupeue, nyang muprang watée nyan GAM. Beuh, GAM nyang muprang. KPA nyan lahé lheueh damé, sabe-sabe lôn peugah. Nyang beutheun nanggroe watée nyan awak GAM, kon awak KPA. KPA laén. KPA nyan awak peutheun partai. Beuna neuteupeue. Nyoe neupeugah, nyoe na nyang tadeungoe neupeugah ulama hana teulibat dalam prang watée nyan. Nyan memang hana teulibat ulama lam prang watée nyan, hana korban ulama. Le that, teumasok le korban ulama watée nyan, teungku-teungku. Bahkan santri-santri dek watée nyan. Teungku Batakiah korban lam prang watée nyan. Bék neupiké hana korban ulama lam prang watée nyan. Teungku Ahmad Dewi, ulama, korban lam prang watée nyan. Bék neupeugah hana beukorban ulama lam prang watée nyan. Mandum-mandum ureuëng Aceh watée nyan beukorban dalam prang watée nyan. Lam gumti. Masyarakat, ureuëng gasien, ureuëng kaya, mandum-mandum korban lam prang watée nyan. Maka lôn lakée uroe nyoe bak Panglima, bak Mualem, Bang Darwish Jeunieb, neuhargai peujuangan ureuëng nyang ka hana lé. Bék malah uroe nyoe ureuëng nyang ka hana lé neuhujat. Ha? Ulama-ulama neuhujat lé droeneuh. Kiban peujuangan Teungku Batakiah bak gulop, bak geusom GAM watée nyan. Tapi droe geukorban watée nyan, jipoh lé sipa-i watée nyan. Bahkan santri-santri dayah gobnyan jipoh lé sipa-i, lé peumeurintah Indonesia watée nyan. Kiban peujuangan ulama, bék neupiké hana peujuangan ulama. Meunan cit rakyat. Rakyat sangat-sangat uroe nyan seudeh takalon deungon geurakan ulôn droeneuh watée nyan. Aleuh neupeubeureutoh beudé lam gampông, wak droeneuh plueng lam uteuen. Tinggai masyarakat inan. Jiteumé rakyat nan masyarakat jipoh jibloh-bloh watée nyan. Na teungoh neuh, hana neukalon mungken droeneuh watée nyan. Sabab aleuh neupeubeureutoh beudé lam gampông neuplueng u ateueh. Tinggai masyarakat nyan. Jadi lôn peuharapkan uroe nyan, maka lôn peugah, bandum-bandum watée nyan beukorban. Kon awak kah mantong beukorban, rakyat juga beukorban. Ulama juga beukorban. Dan geurakan GAM watée nyan na peudukung ulama cit. Bék neupeugah hana peudukung dari ulama cit watée GAM watée nyan. 40 droe geuundang ulama oleh wali watée nyan, watée geuwoe keunan u Aceh. Geuundang lé Hasan di Tiro watée nyan, 40 droe ulama. Teumasok Abu-Abu Paya Pasi watée nyan. Abu Wahab watée nyan. Masok ureuëng nyan. Geuundang lé wali. Geujak lakée idin peujuangkan Aceh nyoe. Ulama nyang gak buet watée nyan. Bék neupiké kon ulama. Hai wali nanggroe, Hasan di Tiro, ulama cit nyan. Cuma hana meuri gobnyan ulama dikarenakan Hasan di Tiro dan na iéleumé donya dan akhirat. Iéleumé sikula pih na nyan, iéleumé akhirat na. Kon sikula bak sipa-i geujak Hasan di Tiro watée nyan. U luwa nanggroe jak sikula watée nyan. Hasan di Tiro. Iéleumé luwa geupuwoe keunoe u Aceh, keuneuk peudong daulat Aceh lom keumbali. Nyan ban. Dan wali nanggroe watée nyan hana geuyue muprang bansa Aceh. Hana geuyue timbak TNI nyan. Nyan ban. Hana geuyue muprang. Pakon uroe nyan watée nyan wak GAM geumuprang? Dikarenakan watée nyan wak GAM hana geutheun lé. Hana geutheun lé bansa jipoh. Jibloh-bloh bansa thon 90 watée nyan. Jipoh bansa watée nyan, watée beungoh takalon sawak-sawak manyét, acung bak seukée, lam blang, lam krueng manyét watée nyan. Hai geupiké lé wak GAM watée nyan, lé GAM panglima. Teumasok Nek Tu watée nyan di Aceh Timu, Teungku Abdullah Syafi'i, Ahmad Kandang, Teungku Ishak Daud watée nyan. Ék geupike lé sapat lah péng rakyat Aceh watée nyan bacut-bacut sapat. Ubé ikhlas untuk bloe soe batok luwa nanggroe puwoe u Aceh, tembak balah sipa-i watée nyan. Nyan ban. Wali nanggroe hana geuyue muprang. Cuma wali nanggroe nyatakan bak dunia watée nyan Aceh mantong na. Aceh nyoe dong keudroe. Ha, wali nanggroe watée nyan geuyue prang ngon politik, ngon ulée, hana geuyue muprang. Jadi nyang muprang watée nyan GAM watée nyan. Nyan bah, ék pike lé bansa jak that ipoh. Culek di teungoh malam. Nyan bah, nyang keu nyoe lôn harapkan kepada Bang Darwis Jeunieb, seumoga droeneuh beusadar bacut, menghargai perjuangan-perjuangan nyang ka awai. Bék lé lalée deungon pemerintah RI. Bék lalée ngon partai. Partai nyan adalah payah pito dari gob. Neukalon Darwis Jeunieb, peue ta geupeugah.